Bonjour les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. La vidéo a dit qu'on questions-réponses. Ça dit les questions que je vais répondre tout au long de la vidéo. On dit comme l'enchaînement de l'épisode l'épisode numéro 1, 2, 3, 4, 5, 6. A dit je me demande si tu saison 1, saison 2, mais je vais voir ça après. En tout cas, la vidéo a dit je vais ça dit les questions. Les questions entre Sarah des questions à deux pour quelqu'un de c'est pas débutant mais quelqu'un de pratiquant avancé les douze quelques moments douze un petit moment de l'entraînement واحد العام واحد العامين où ce sont des questions qui sont très intéressantes علاش لحقيتاش فيهم un petit de détail mais هذا le détail il a فهمتي غادي يدير لك بزاف ديال الاختلافات في l'entraînement ديالك الجاي d'accord donc بقى حتى الاخر tout simplement باش تفهم comment ça se passe باش تفهم هذه les questions وتطبقهم حتى انت tout simplement. Très bien. Donc la première question, il y a qui fasse adapter le programme d'entraînement d'Yali pour continuer à progresser. Bah, je dis, il y a, entre parenthèses, je m'entraîne plus d'un an. Alors, bah, je dis que la question a dit, pour répondre et être simple, le plus simple possible, ou adapter le nombre de séries, adapter le nombre de répétitions, adapter le type d'entraînement d'Yali. Peut-être superset, peut-être normal, peut-être drop set. D'accord? Et il ne faut pas oublier non plus quel exercice les quatre des exercices qui sont simples, qui sont pour quelqu'un de débutant, pour des exercices les surtout de la trajectoire qui est liée à les fibres musculaires simples ou là un peu compliqués, ou là des exercices qui sont plus avancés ou là des exercices intermédiaires ou là faciles. D'accord? Donc, je ne sais pas ça le mode d'entraînement ديالك صاحبي. Donc, de toute façon, هاد l'entraînement اللي كدير ديالك دابا surtout تبدل les exercices ديالك. D'accord? Les exercices ما غاديش تبدلهم كاملهم, غادي تخلي les exercices اللي انت كتحس بهم كيعطيو résultat كتحس بهم pendant la séance. D'accord? Le nombre de répétitions الا كنتي كدير قل من 8 لي ريبيتيسيون ولا كنتي كدير اكثر من 12 لي ريبيتيسيون, شوف انت اشنو تقدر تادابتي. مي moi personnellement الا كنتي بديت progresser, ça fait un an que tu as traîné d'abord ou tu trouves que ma quiche progrès ou là, le progrès pas très tout simplement, zid le nombre de répétitions. Pourquoi zid le nombre de répétitions? Parce que le cordial, il va pas être ماغاديش يكون مولف. En fait, si tu veux, ماغاديش يكون مولف هذا le nombre de répétitions اللي غادي تعطيه. Chaque série par exemple, زيد واحد 5 6 les répétitions. سير حتى l'échec باش تمشي تسيبلي ليا les fibres musculaires, d'accord? باش les fibres musculaires يوصلهم الدم يوصلهم l'oxygène, d'accord? Tout simplement هادشي اللي نقدر نقول لك le nombre de séries, le nombre de répétitions, les exercices à voir تما à changer. دير فيهم une petite revue, شوف كيفاش تقدر تبدلهم, تقدر des exercices صيفط لي de toute façon les exercices ديالك, نقدر نقول لك اشنو تحيد اشنو ما تحيدش, اشنو تبدل اشنو ما تبدلش en fonction de ton objectif, d'accord? Aussi il faut pas oublier واش كتخدم انت بسوبر سات ولا كتخدم بالدروب سات. Le drop set حتى هو زوين, d'accord? Le drop set حتى هو زوين لحقيتاش tu atteins facilement l'échec musculaire. Le failure دغيا كتوصل ليها, d'accord? Ou superset tu augmentes les performances, tu augmentes l'endurance. Superset فهمتي تيكون tu enchaînes من exercice les exercices sans pour autant prendre un temps de récupération, donc c'est très très bien. Donc superset c'est bonne idée, opte pour le type d'entraînement. Drop set حتى هو. Donc il faut voir هذاك l'entraînement ديالك en gros شنو تقدر تبدل فيه فهمتي باش تبقى تحس encore بلونترينمون اللي كدير, parce que forcément هذا البروغرام اللي غادي به نتايا le corps ديالك ولفو, tu vois, le corps ديالك تادابتا معاه, donc le corps bien sûr ما يبقاش تيرياجي معاه, غادي يولي تيجي يسهل. donc change un peu de routine, change un peu de routine surtout d'entraînement. Avec le temps, غادي يبان لك le progrès et bon courage. Très bien. Maintenant pour la deuxième question, il y a كيفاش نزيد la force et avoir plus d'endurance. Alors, la première des choses, il y a opte pour juste ديال الحوايج. La surcharge progressive ou diminue le temps de récupération. كيفاش la surcharge progressive? De la surcharge progressive, هو par exemple, ما نعطيك exemple باش تفهمني مزيان. Alors, نعطيك exemple ديال squat. Squat tout simplement, كنتي كتريني par exemple squat libre, je parle, hein. Squat libre, كنتي كتهز في la barre par exemple 20 kg, 20 kg pour la première série, d'accord? 20 kg, la surcharge progressive. Je vais pas demander غير زيد 20 kg, 20 kg ولا 10 10. Non, en fait, surcharge progressive, en tout cas pour moi, تنقصد بها جوج ديال الحوايج, تزيد في البوا وكتزيد في la répétition. C'est-à-dire كتزيد 10 كيلو 10 كيلو من فوق هذوك 20 اللي كانوا في الاول, وكتزيد في لو نومبر دو ريبيتيسيون حتى هو. باغ اكزومبل في الاول درتي 10 لي ريبيتيسيون, غادي دير دابا 12 ولا 13 لي ريبيتيسيون. دوك 3 لي ريبيتيسيون
ما تشوفهمش انت غير 3 ريبيتيسيون، كتشوف انت لا شارج اللي تزاد اصلا لا دوزيام سيري اللي هي ماشي هي الاولى، انت وصلتي لا دوزيام سيري وغادي تزيد لو نومبر ديال ريبيتيسيون اللي غادي يكون اكثر من الاول اللي درتي. دونك هادو ثلاثه ديال الحوايج رد لهم البال، داكور، رد لهم البال، سي تري امبورطون. دونك لا شارج خاصها تزيد شويه شويه. جو في با تو دير هز لا شارج اللي غادي تكون اكثر من لا فورس ديالك، داكور، باش ما غاديش نقول لك هادشي باش ايفيتي لي بليسيور، مي لا شارج خاصها تكون اديكوات، تكون ملائمه، داكور، تكون ملائمه مع لي بيرفورمانس ديالك، مع لو نيفو دونترينمون ديالك، اي مع لو نيفو ديال الرونفورسمون ديال لو مسكل. باسكو الا كان عندك مسكل تري بيان رونفورسي تقدر تهز كوميم اون شارج تكون ان بو لورد. الا ما كانش عندك مسكل تري بيان رونفورسي ويلاه كنتي بشويه بشويه، دون سو كا حاول تمشي بشويه بشويه بور ايفيتي لي بليسيور. تري بيان. Maintenant, هضرنا على surcharge progressive، هضرنا على le temps de récupération، ما هضرناش على la nutrition. La nutrition حتى هي كتعاونك في la force وكتعاونك في l'endurance. غادي تقول لي كيفاش؟ الا كانت l'hydratation مزيان، الا كنتي ناعس مزيان، صراحه سي با لا نيتريسيون مي l'hydratation، ولا كنتي واكل assez de glucides ولا واكل assez de lipides، داكور. هاد لي دو ديجا الا ما شفتيش لا فيديو ديال لي باز نيتريسيونيل غنبقى ديما تنهضر، تبقى وقت ما هضرت في دي فيديو غنبقى ديما تنليها بلا باز نيتريسيونيل ديال لي جي بي بي، غلوسيد بروتيين اي ليبيد، جي بي ال سمح لي، دونك غلوسيد بروتيين ليبيد. دونك هادو خاصهم يكونوا بيان ايكيليبري في لونترينمون ديال في لا روتين ديالك تو سامبلومون، في الديلي روتين ديالك، داكور. تري بيان تري بيان. دونك باش نلخص لك هذا الشيء، دونك لا سورشارج بروغريسيف رد فيها البال، سادير زيد شويه في البوا وزيد شويه في لي ريبيتيسيون. لو طون دو ريكوبيراسيون خاصو يتنقص، سادير علاش خاص يتنقص؟ باش طلع لانتونسيتي في لونترينمون، يولي عندك دي زونترينمون كي سون تري انتونس، ولا نيتريسيون رد لها البال، داكور. دونك جيسبر كو جاوبتك. ان توكا سي tu es satisfait بهاد لا ريبونس خلي لي لي كومونتير ديالك. Très bien. Maintenant, pour la troisième question, il y a Kifash de maintenir la motivation pour le long terme. Alors, la motivation pour le long terme, alors, pour ma propre mon expérience perso, كيفاش نبارطاجي معاك l'expérience perso ديالي، كنتفكر جوج ديال الحوايج. En fait, كندير جوج ديال الحوايج. كنتفكر لو بوركوا علاش بديت، كنقول ديما علاش انا بادي، ولا علاش انا اصلا كندير هذا الشيء. الا عرفتي لا ريبونس وكانت ان بو كلير قدام عينيك، كخوا موا وتيقني والله ما غادي tu vas pas perdre هذيك لا موتيفاسيون. سي فري كو ما كتكونش موتيفي ديما، مي اون فيت اون فوا كتحط قدام عينيك لو بوركوا علاش انا بديت اصلا، tu vas jamais perdre هذيك لا موتيفاسيون. هذا لو بروميير بوين. لو دوزيام بوين هو لا ريكومبونس. لا ريكومبونس هي تريكومبونسي راسك، comment je vais dire en fait, تتريكومبونسي راسك، كتجازي راسك سي تو فو، فهمتي، كتجازي راسك. كيفاش تجازي راسك؟ هو كتمشي تشري باغ اكزومبل شي توني، كتمشي تشري شي تيشيرت، كتمشي تشري شي سبرديله، كتمشي تاكل في شي بلاصه، كتمشي تاكل شي ساندويتش، كتمشي تاكل شي حلوه، كتمشي تاكل شي بارتيه اللي، ولا كدير شي لعبه اللي كتحس براسك ساتيسفي، فهمتي، كتحس براسك انت اللي عندك الكونترول عليها. ان فيت كتمشي تريكومبونسي راسك، كتمشي كتجازي راسك بشي حاجه، كتشري راسك كادو، فهمتي، تو سامبلومون. لحقيتاش الا درتي هذا الشيء غادي تبقى لا موتيفاسيون. نعطيك غير مثال، باغ اكزومبل الناس اللي كيديروا الريجيم اللي يكون سورتو ريجيم انتونس، لا بيرسون تكون مولفه تاكل ان سيغتان نومبر دو روبا، فين تو سامبلومون كتبدا داك لو ريجيم كتولي تاكل دي بورسيون كي سون بيان كالكولي، دي بورسيون تيكونوا اكزاكت، داكور، اي بريسيز. اون فيت هذيك لا بيرسون كيفاش تقدر تكمل في هذاك تكون عندها ديك لا موتيفاسيون، سي تو نستعملوا هذا لو مو ديال الموتيفاسيون، كيفاش تكون عندها ديما ديك لا موتيفاسيون باش تكمل في داك لو ريجيم؟ هو بارفوا مره باغ اكزومبل الاثنين ولا ديمونش ولا جو سي با ميركودي ولا في وسط لا سيمين ولا شي حاجه، كتجازي راسها اللي هي اللي هضرت عليك عليها انايا، هي لا ريكومبونس. كتجازي راسها وكتمشي تاكل حليوه صغيره ولا دي ان مورسو دو بيتزا، ولا تمشي تاكل ان برجر، ولا كتمشي تاكل شي حاجه اللي كتجازي بها راسها باش هي تبقى عندها ديك لا موتيفاسيون. اي با سي باراي، سي لا ميم شوز داكشي اللي قلت لك انايا. لا موتيفاسيون كيفاش سامبلون باش نجاوبك على لا كيسيون كيفاش نمانتوني لا موتيفاسيون بور لو لون تيرم، هو تتمشي تفكر ديما لو بوركوا ديالك وتتجازي راسك، سادير tu te récompenses. Tu te récompenses en faisant quelque chose اللي كتعجبك، اللي كتمشي en achetant quelque chose اللي كتعجبك، سواء كتمشي تشري سواء كتمشي دير شي حاجه اللي كتعجبك باش tu gardes هذيك لا موتيفاسيون. جيسبر كو جاوبتك على لا فيديو. تري بيان. ماتنون شكون اللي يحسن لي زيكزارسيس دو فورت تونسيون ديتيرمون ولا فورت تونسيون دو كونتراكسيون؟ alors فورت تونسيون ديتيرمون ولا فورت تونسيون دو كونتراكسيون ما كاينش ان سول اكزرسيس اللي فيه وحده في هاد الجوج.
En fait, chaque exercice في la musculation كاينين les deux. نعطيك غير مثال ديال biceps curl. Biceps curl بلا barre ولا بلي haltères tout simplement fait la partie excentrique ou la partie باش نشرح لك اكثر fait la partie ديال contraction la partie d'étirement. D'accord. هذيك la partie ديال la contraction ou la partie ديال l'étirement, ce sont une seule partie, un seul exercice. Par exemple, un seul exercice. Donc, باش نجاوبك على la question, ما كاينش exercice qui est présenté, par exemple, une partie ديال الcontraction ou une partie ديال contraction. Il y a les exercices فيهم les deux parties. غير شكون تقدر هاد la question تغوفورموليها ليا نتايا تقول لي شكون اللي حسن واش لا بارتي ديال forte tension d'étirement ou la partie ديال forte tension de contraction. هنا oui, c'est logique la question, ولكن ما كاينش un exercice de forte tension d'étirement ou la forte tension de contraction. Les deux, ils sont importants, ou les deux, il faut les gérer d'une manière efficace. علاش لحقيتاش forte tension d'étirement هو فين كتنزل par exemple نهضروا على البيسبس كيرل هو فين كتنزل يديك بشويه وفيت لو muscle تيتيرا وفين كتبقى تطلع à un certain point qui contracte le muscle. Donc chaque exercice fait les deux parties. ولكن شكون اللي حسن من هذه ولا من هذه. Moi personnellement je préfère la partie contraction. Alors des études disent que la partie étirement qui est bénéfique pour l'hypertrophie. Personnellement انايا je sais pas hein, les études Gallo et je suis d'accord avec les études, je vais pas dire non ما متفقش داكشي. Les études داكشي اللي Gallo c'est correct, mais personnellement انايا فين كنكون خدام كنحس انايا c'est question de ressenti. كنحس بلي la partie contraction هي اللي كنحس بها اكثر من la partie étirement. D'accord. وكاينين des exercices par exemple squat فين تكون نازل هذيك لا بارتي ديال نزله راه بارتي étirement. دونك كنحس بلي étirement اكثر من الكونتراكسيون. دونك ça diffère. كاينين des exercices اللي كنحس بلا بارتي contraction وكاين des exercices اللي كنحس بلا بارتي étirement. دونك باش نجاوبك على la question اللي هي en fait c'est pas une question اللي مقاده mais c'est une très belle question صراحه question زوينه بزاف و c'est très rare فين je reçois بحال هاد les questions. Cela veut dire que متبعيني دراري ولا بنات اللي عارفين اش كيديروا في لونطرينمون ديالهم et c'est bien ça me motive حتى انايا. دونك شكون اللي حسن باش نغوفورميلي لك انت قلتي شكون اللي حسن exercice de forte tension les étirements forte tension d'étirement les contractions. انا غادي نقول لك شكون اللي حسن واش la partie forte tension d'étirement ou la partie forte tension de contraction. Alors personnellement, là, mon point de vue personnel, la partie forte tension de contraction, pour moi, mais la partie forte tension d'étirement, quelques exercices et vice versa. Quelques exercices par squat, la partie forte tension d'étirement, mais la partie forte tension de contraction. Très bien. J'espère que j'ai obtenu. Si tu veux, il y a le commentaire dire qu'il a pris toute une vidéo à la partie contraction et partie étirement. Je connais ou qui est le mieux favorisé pour l'hypertrophie selon des études. Donc les études, comme les articles ou là les études les tarifs, la description. Je te on va te reposer. On sera brièvement. Je connais ou d'accord. Tout simplement, la dernière question est qui remplacer la surcharge progressive. Je suis contre la charge lourde. Alors, باش نجاوبك على هاد la question كاين جوج ديال الحوايج كيفاش تقدر الا كنتي انت ما كتحملش تهز لا شارج لورد وكيفاش تقدر تغومبلاسي هذيك la surcharge progressive. La première des choses اللي غادي نقول لك je pense que c'est évident pour toi pour tout le monde هي la répétition. Le nombre de répétitions. Le nombre de répétitions يكونوا طالعين. Alors, le nombre de répétitions يكونوا طالعين هو دابا par exemple انت كدير 8 ديال ريبيتيسيون ولا 12 المهم entre 8 و 12 c'est ce qu'on sait la moyenne اللي كتكون pour tout le monde même pour moi-même. Donc entre 8 و 12 je pense que الا كنتي تقدر دير اكثر من 12 اكثر من 15 في chaque série غادي يكون احسن. داكوغ غادي تخرج دونك في لا سيري ديالك بواحد جو سي با واحد 60 ريبيتيسيون par exemple un exercice au lieu باش ما تخرج بواحد 30. داكوغ. Donc, la première des choses, il y a le nombre de répétitions zidfion, d'accord, ou la partie excentrique ou concentrique, d'une manière très lente. Il y a d'excentrique ou concentrique, ou le positif ou le négatif. C'est-à-dire, un exemple du biceps, quand on nazle, à dire la partie négative. Quand c'est mieux, négatif, d'accord. Ou, en fait, il y a la partie positive, il y a
concentrique وهذه هي excentrique. D'accord? Donc هاد la partie ديال excentrique concentrique حاول ديرهم de la manière la plus lente possible. علاش tout simplement parce que il a de la manière la plus lente possible غادي تجيب الدم la circulation sanguine غادي تكون plus ça se fait plus rapidement ça se fait de la manière efficace في داك le muscle اللي كتخدم نتايا et du coup شنو غادي يوقع غادي تسيبلي les fibres musculaires ولا فيسيبليتي les fibres musculaires je te rappelle si l'objectif ديالك هو l'hypertrophie ولا la prise de muscle ولا تكبر لك داك le muscle غادي يكبر لك parce que هاد la partie ديال le fait de contrôler ou le fait de travailler l'exercice de la manière la plus lente possible, c'est bien et c'est conseillé tout simplement تخدمها في l'hypertrophie, d'accord? Et ça évite tout simplement les blessures, ça évite بزاف ديال الحوايج. Donc باش نجاوبك على la question ديالك دير جوج ديال الحوايج la partie excentrique concentrique خدمهم بشويه عليك, d'accord? في n'importe quel exercice ou le deuxième point هو augmente le nombre de répétitions. Voilà, tout simplement, خمسة ديال les questions. J'espère que كانوا vraiment insightful, فهمتي كانوا vraiment مملوئين بالمعلومة. Tout simplement, j'espère que la vidéo vous a plu. J'espère que استفدتي شي حاجة. إلا استفدتي شي حاجة, n'hésite pas تخلي لي لايك. C'est le seul moyen اللي كنعرفك واش فاهم, ماشي غير تطلع فيو ولا اوكي. فهمتي un like, je me demande même pas un commentaire, غير un like, ça va me donner واحد le signe باللي vraiment انت فهمتي بلي vraiment استفدتي بلي vraiment كانت la vidéo pour toi intéressante. Voilà. Donc j'espère que la vidéo vous a plu. Abonnez-vous إلا ما كنتوش abonné. كنتي جديد n'oublie pas راه كاينين d'autres vidéos اللي غادي يجيو غادي راه l'épisode numéro 6 غادي يجيو d'autres épisodes tout simplement. Donc j'espère que la vidéo vous a plu et je vous retrouve pour une prochaine vidéo. Allez, بصحة وراحة.